Prezidente José Ramos Horta husu ba povu Timor-Leste prepara an hodi hein Sua Santidade Papa Francisco mai vizita Timor-Leste. Prezidente Horta hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira, kuarta-feira, loron 28 fulan Agostu tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Portantu, Amu Papa mai vizita Timor-Leste iha loron 9 fulan Setembru tinan 2024. Tanba ne'e, Xefe Estadu husu ba povu hotu presiza prepara an hodi simu no hetan bensaun husi Papa Francisco bainhira to'o mai. Aleinde ne'e, liuhusi vizita Amu Papa mai ne'e, atu bele hametin liután fiar sarani timoroan sira-nian. Orasaun, ita hotu orasaun, Amu Papa nia saúde fatin. Ba viajen ne'e todan, mai Jakarta. Programa Jakarta ne'e difisil tebes, tanba ema barak. Depois ba Port Moresby, Papua. Depois mai Timor. Ha'u espera ke Amu Papa nia saúde di'ak. Iha Timor-Leste ita la karrega be programa ne'e nakoñu demais. Tanba respeitu ba Amu Papa. No Amu Papa nia prezensa, jornalista sira internasionál mós mai, vizitante oioin mai. Timor nia naran sai iha mundu tomak, hanesan publisidade, marketing di'ak loos ba ita. Ajuda promove turizmu iha Timor. Depois, Amu Papa hatene ona, ha'u ko'alia ho Amu Papa, Núnsio haruka sempre relatóriu, nia hatene Timor pasífiku loos, mas la iha problema relijiozu entre katóliku, protestante, xefe suku sira, xefe aldeia, grupu sira de joven, joven também, tenke mós kolabora para iha organizasaun, dixiplina. Problema rua, ne'e? Ida, hahán, bee moos, sentina ba populasaun. Ida fali, orden para labele dudu malu, hadau malu, hadau malu bee, hadau malu. Ne'e di'ak, dezafiu boot ba ita. Ha'u konfia iha Primeiru-Ministru nia kapasidade lideransa, nia, ita-nia instituisaun sira. Mezmu bele konfia 100%, mas problema ne'e iha rai barak akontese. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.